Bueno, este es el ruido que tiene la mayoría de los Hondas. Ese ruido es producido por los amortiguadores cuando están dañados. Bueno, en este carro ya fueron cambiados, pero parece ser o eran defectuosos o cayó en algún hueco y los amortiguadores se explotaron, porque tiene ese ruido y eso es producido por los amortiguadores de un Honda Civic 2011. Bueno, señores, el ruido que ya escucharon, eso es producido por los amortiguadores. Solución: cambiarlo solamente. A este carro se le pusieron nuevo, pero en realidad no sabría decirles por qué tiene ese ruido. Los amortiguadores no tienen ni 4 meses de haberse puesto y tienen ese ruido al cortar el timón. Cuando está parado, pues cortan el timón y produce el ruido. Ya cuando está en circulación no lo hace. Entonces, si todavía tienen duda que en su vehículo es el amortiguador el problema, pueden levantarlo, sacan la rueda y le echan penetrante al vástago del amortiguador. Ahí ya lo bajan y le salen a dar una vuelta. Si el ruido desaparece, son los amortiguadores, pero es una solución momentánea. Al día siguiente o a la semana volverá el ruido. Y eso es como nomás para hacer la prueba y diagnosticar que son los amortiguadores y hay que reemplazarlos. Bueno, esto sería todo. Eso es lo más común que he visto en los Honda Civic 2011, 2010, que tienen ese problema cuando cortan el volante, cuando están parados. Ya sería todo, señores. Nos vemos en otro video.